Раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫӑлавҫӑсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Яваплӑ та кӑткӑс ӗҫре тӑрӑшакансене паян професси уявӗпе Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Ҫӑлав службин тӗп пуянлӑхӗ унта ӗҫлекен ҫынсем. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр тепӗр ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварас, пулӑшу кӳрес тӗлӗшпе кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн ертӳҫи Станислав Антонов генерал-майор пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫут ҫанталӑкӑн кӗтмен инкекӗсенче, техногенлӑ аварисенчен хӳтӗлес тӗлӗшпе чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Уйрӑмах ку тӗлӗшпе профилактика ӗҫӗсем йӗркелени пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен, пушарсен шучӗ чакнӑ, сарӑмсӑр вилекенсен йышӗ те пӗчӗкленнӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин залра пухӑннисене тав турӗ. Яваплӑ та кӑткӑс ӗҫре малашне те ӑнӑҫу сунчӗ. Ӗҫре палӑрнисене вара Хисеп хучӗсемпе наградӑсем парса чысларӗ.